nabrak kolong bapak bos ini. Ayo. Hormati Mimi tuan rumah, mama tuan rumah. Mimi Cini. Wih, anak. Sebelah kanan. Bulan siapa sayang? Wih, ini. Halo. Iko. Dandane keren abis, gayane kaya artis, lurune gadis sing manis, kaya kita persis. Double production, Mamai Alung, ya Yunita Angadi. Tumpake mobil sedan, kaya artis gedean, kupingnya titik antingan, beli kehitungan. Mama tuan rumah, Mimi tuan rumah, Mimi Cini, masyarakat Ranca Jawa. Jalan. Dupli kuat, yen nyawang sampeyan, wajah ganteng lan gaul pisan. Kang Doyok bos kedang, anggo AART Iwane Kedik. Badan keker, aduh gede pisan, pantes si ceker jadi julukan. Saban wong wadon dikuat nyawang sampean, pantes si ceker dadi julukan. Dandane keren abis, gayane kaya artis, lurune gadis sing manis, kaya kita persis. Cemberakan dari apa-apa. Mama RT Iwan, Kang Doyok bos kedang. Badan keker, aduh gede pisan, pantes si ceker dadi julukan. Badan keker, aduh gede pisan, pantes si ceker dadi julukan. Saban wong wadon dikuat nyawang sampean, pantes si ceker dadi julukan. Hey! Dandane keren abis, gayane kaya artis, lurune gadis sing manis, kaya kita persis. Numpake mobil sedan, kaya artis gedean, kupingnya tindik antingan, beli kehitungan.
ya. Surat ini datangnya dari Kang Doyok